podètz dire çò qu'avètz fach un pauc dins la vida? Oh, ben, quand èri piètre, anavi a l'escòla, coma tot lo monde, eh? Apèissa a Riupeirós, apèissa a Mossipulèn, e apèissa me metèri a trabalhar. E me metèri a trabalhar jusqu'a la retirada. De qu'avètz fach coma mestièr? Bon, vendiá de materièl dins las bòrias. Ah, voilà. Aquò fa qu'avètz notada d'evolucion dins lo Segalar. E mossí, mai que dins lo Segalar, anavi mossí pertot. E ne podètz parlar un pauc d'aquò, cossí? Oh, ben, oui, anavi dins las bòrias, anavi dins lo departament vesin, dins lo Tarn e Garona, dins lo Lot e dins l'Avairon. Voilà, aquò èra lo territòri, lo sector ont trabalhavi. E de qué èra coma material? Alèra, vendiá de materièl per d'installacion, per mónzer, d'installacion per secar lo fen, tot çò qu'èra pel fems, pel lisièr, tot aquò. Aquò èra, fasiam partida del materièl agricòla, mès vendiam puslèu d'installacion. Voilà. Ont èra fabricat aquel material? Ah ben, n'i aviá qu'èra en Autriche, d'autres en Alemanha e mai que mai en Suède. Voilà. E aquò fa que dins aquelas bòrias, quina lenga parlàvetz? Oh, pas que francés. Ah, ditz. Oui. De còps, quauque mot coma aquò, quand i aviá, que sentiá que quauqu'un lo coneissiá mossí, mès parlàvem mai que mai que francés, quoi. E a l'ostal, de qué? A l'ostal parlàvem francés e lo patoès me metèri, enfin, o çò que me demòra, qu'èra amb lo, quand èri piètre, i aviá lo grand-parent, que eles se parlavan entre eles en patoès, e aquò's coma aquò que l'aprenguèri. E aviatz de fraires e de sòrres atanben? Non. Sètz unic? Èri tot sol. Ah. Aquò's aital. E qual es que lo parlava lo mai a l'ostal, lo patoès? Aquò èra lo pepè amb la memè. E per vos, de qué vòl dire aquò, lo patoès? Ben, per ieu, lo patoès, aquò's una lenga, enfin, la lenga mossí d'aicí. Pensi que i a, d'après çò qu'ai comprés, i a mai d'un patoès, parce que dejà, pas que entre lo Viaur e l'Avairon, d'una comuna a l'autra, aquò càmbia, i a quauque mot que càmbia, e apèissa i a çò qu'apèlan l'occitan, enfin. Mès nautres pensi que parlàvem pas que lo patoès. I a de mots que son diferents d'un endrech a l'autre, ne podètz balhar d'exemples? Oh, oui, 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 i a de mots que càmbian, oh, sai pas grand causa, mès aicí, per exemple, disiam, per metre lo fen, parlàvem d'una granja, endacòm mai parlan d'una fenial, i a de mots que càmbian, quand caliá far lo fen, coma en aquesta sason, n'i a que dison vau sear, c'est-à-dire per anar copar l'èrba amb la seaira, d'autres disián vau dalhar, pensavi que fasiá referéncia amb la fau, la dalha. Voilà, i a de mots coma aquò que càmbian d'un costat a l'autre, quoi, o d'un canton, o d'una contrada a una autra. Alèra, de qué pensatz de la diferéncia que i a entre lo francés e lo patoès? Ah, ben, lo patoès, aquò's una lenga que correspond a un coet, a una contrada, o a una, e voilà, alors que lo francés, aquò's parlat en mossí dins tot lo país. E lo patoès que parlem aicí, lo trobaretz pas a Marselha, ni a París, ni a la cima de la França. E lo parlatz enquèra, dins lo trabalh o dins la retirada, lo parlatz amb de monde? De còps, aquò m'arriba. E amb qual? Amb la mia femna, de còps parlam pas que patoès. E es sortida d'aicí, tanben? Oh, de la Sauvetat, aquò's pas plan luènh. Ah bon? Ah, ouais. E avètz de joves dins la familha que la parlan enquèra o pas? E ben, ieu amb las dròllas en mossí, amb la pichòta dròlla, assagi de lo parlar pas que patoès. E al mes de setembre, n'ai una que va dintrar a la Calandreta a Rodés, a l'escòla. E alèra, de qué representa per vos aquò? Ah, ben, aquò's la continuitat, aquò's una cultura, aquò's, voilà, aquò's, tròbi qu'i a d'expressions, de entornuras que parlan mai e que son plus interessantas que lo francés, quand òm parla amb lo patoès. Ieu pensi que quand òm coneis lo patoès, l'occitan, enfin, me'n soveni, ieu aviá un mèstre d'escòla que nos, per nos aprene l'ortografa de certans mots, fasiá referéncia al patoès. E podètz balhar d'exemples? Per exemple, quand metiam un accent sur una letra, per exemple, pensi al castanhièr, quand i aviá, nos disiá lo castanhièr. Quand aquò se prononciava aital, caliá metre un capèl sus la letra A. Solament amb lo rastèl e... Voilà. E sètz anat a l'escòla a Dosolet, ara? Eh oui, eh oui. E lo mèstre parlava un pauc patoès o pas? Lo parlàvam aussi, parce qu'èra un mèstre qu'èra nascut al costat de Riupeirós, e que coneissiá lo patoès coma nautres. E vos parlava de còps que i a? De còps, oui, oui. Nos parlava quauques mots en patoès, mès ieu, mas generacions, sèm pas jamai estat punits o reprimandats per ce que lo parlàvem. Dejà, vese, aquò començava a s'adocir o a s'assoplir. O lo monde preniá consciéncia, o belèu certans prenián consciéncia que caliá pas laissar escantir aquela lenga. E avètz trapat d'autres mots en patoès dins d'autras lengas? Sai pas se parlatz... Ah, ben, quand los que parlan anglés, i a de mots anglés que son coma lo francés, coma lo patoès, pardon. Pensi al cat. E per vos qu'avètz voiatjat aquí, sètz anat veire Tarn-e-Garona, d'Avairon, lo Carcin e tot aquò, de qué es per vos lo Segalar? Ah, ben, lo Segalar, lo Segalar, aquò es una tèrra, aquò es un canton, una contrada que, cossí dire, que s'es desvolopat, mès i a quauques annadas en arrèr, aquò èra paure, aquò èra sauvatge, i aviá pas que de bruas, de ginèstes, e aquò, amb lo camin de fèr, la cauç, que las bòrias se son desvolopadas, parce qu'un còp èra lo blat, tot aquò se fasiá pel causse. Parce que i aviá mai, aquò butava mai qu'aicí, aicí i aviá pas que de siòl. E pensi que lo mot de Segalar ven de, i aviá pas que de siòl, aquò èra un blat aganit, se volètz, aquò valiá pas res, aquò èra aital, quoi, eh. Aquò es superbe, lo blat aganit, aquí. Voilà. E per vos, ont es la capitala? Ah, ben, aquò es Riupeirós. E per de qué? Per de... E parce que, sai pas, aquò es lo ventre negre, e nautres, al costat de Riupeirós, fasiam partida del canton, un còp èra. Son de uèi, lo canton los an creissut, mès fasiam partida de Riupeirós, quoi. E apèi, aquò partiá, la vila fasiá pas partida, la Vilafranca fasiá pas partida del Segalar. E apèi, aquò anava jusca la Baraca de Fraisse, a peu près. E de qué pensatz d'aqueste novèl canton aquí? Oh, ben, aquò es aital, eh, cal viure amb son temps, eh. Plan o mal, aquò es fach. De qu'es aquò un ventre negre? Ah ben, aquò es lo monde que viu, qu'abitan dins lo Segalar. E los Caussinhòls, quand parlavan de ventre negre, de còps disián lo petarrit tanben. Alors, sai pas tròp de, voilà. I aviá un provèrbi aquí dessí, aquí dessús? Non, pas a ma coneissença, mès belèu n'i a, eh. Ah. Caussinhòl, ventre mòl. Ah, ben, belèu. Pas conegut, aquò? Non, non, non. E d'ont ven aquela expression ventre negre? Ben, sai pas, ieu, çò qu'èra lo... Se disiá dins l'ostal? Non, non, non. Pensi qu'aquò se disiá mai lo monde que lo disián, aquò èra lo que i èra pas, per designar lo monde qu'èra dins lo Segalí, o dins lo Segalar. Mès lo monde d'aicí, entre els, se parlava pas del ventre negre, de ventre negres. Èra per se trufar dels autres, tot. Voilà. Alara, sai pas perqué, parce que se fasiá de patanons, coma la tèrra èra negra, sai pas d'ont aquò ven. E avètz legit d'escriveires en occitan? Quauqu'uns, es. Ne podètz parlar, qual es? De lo que tròbi per ieu lo pus qu'aimi plan, e perce que las entornuras, se trufava aussi del monde, aquò èra lo curat Justin de Besson, qu'a escrit de libres, qu'èra curat de Sent Andriu e qu'èra nascut a Sent Sauvador. E avètz legit... Oui, Besucaire, Del brèç a la tomba, L'oncle de la tata Manon, Lo canton de l'oncle Polita. Ah, tot aquò? Ouais. Los avètz, los libres? Los ai a l'ostal, oui. E Molin, l'avètz legit tanben, o? Ai assajat, me tròbi qu'aquò es pus dificile, per ieu. E Bodon? Bodon, pas plan. Sai pas, ne parlava pas tant a l'epòca. Quand èri jove, parlava mai de Molin e de Besson. E Andriu de Pradèl, l'avètz entendut parlar? Èra sortit de Sent Sauvador, tanben. Ah non. Non, non. E après, nos podètz dire de qu'es aquò l'Aurida, de qu'es aquò aquela formacion, coma es facha aquela associacion? Oh, aquò es una associacion que vegèt lo jorn en 1995. Cal dire que sus la comuna i aviá èrem quauqu'uns a aure de chaval. E apèi, i a una familha que s'èra installada a La Faja, un vilatge qu'es a la cima de la comuna, e avián crompat una bòria qu'èra a vendre, e l'òme èra cavalièr, cavalièr, e aviá lo diplòme per ensenhar a montar a chaval. E coma aquò veniá amb un autre, tot aquò, e nos disiá qu'es domatge que anèsse pas pus luènh, a veire s'avián un tròç de, una pèça o quicòm de planièr per far trabalhar lo chaval, per aprene a montar a chaval, e aquò partiá coma aquò. E a l'epòca, alors, en 95, que montèron aquela associacion de cavalièrs, de cavalièrs qu'avián de chaval, qu'èran de cavalièrs proprietaires, qu'èra pas per balhar de cors a tot lo monde, quoi. E qualquas annadas après, la mairia aviá una pèça que metèt a disposicion d'aquela associacion, la fèt un bocin aplanierir, e dempuèi aquò dura. Alors, de còps se tornan trobar lo dimenge, lo sabte, per aprene a montar a chaval, e dos còps per an organizan de concors. Un bocin de competicion, quoi. E fau sautar lo chaval, voilà. E ne sètz lo president? Non, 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 soi pas res de tot, ara, soi juste membre. Pendent 20 ans, sièri lo tresorièr d'aquela associacion. E se fasiá l'elevatge, se fasiá l'elevatge per la raça? Aquò's pas d'elevatge, aquò's pas d'elevatge, aquò's de monde qu'an de chaval e qu'aiman a montar a chaval e que... Per plaser. Voilà, per plaser, fau un bocin de tot, mès, e apèishas, voilà, dos còps per an organizan una competicion, ont i a de monde que venon un bocin pertot, e augan i aviá 180 cavalièrs que venguèron al concors. Voilà. E aquò i a a peu près aquò cada an. E l'associacion, ara, i a de monde que venon de pus luènh, parce que i a a peu près entre 50 e 60 licenciés. Lo concors de raça, aquò's mai lo que fau polinar, que fau de l'elevatge. Aquí, aquò's de concors, aquò's de la competicion, coma anar jogar al fot o al tennis o a quicòm mai, quoi. E res en relacion amb los arrats de Rodés, o non? Ah ben, los arrats de Rodés existisson pas pus, eh. E non, mès a la debuta, i a 20 ans d'aquò, o de qué? Ben, pas tròp, parce que los arrats, lor mission, aquò èra de metre a disposicion dels etalons, de males, per far la reproduccion. Voilà, aquò èra a disposicion de tot lo monde, de tot aquel que fau de l'elevatge. Aicí, aquò's pas d'elevatge, aquò's puslèu de la competicion, quoi. Voilà. E cossí vos ven, sètz estat cavalièr dempuèi lo... Bon, quand èri piètre, aquò m'agradava, aquò m'a totjorn agradat, e voilà, e... Aviatz un caval, una cavala a la bòria? Non, a la bòria n'aviam pas, parce qu'aviam pas, aviam una bòria tròp piètra, aviam pas de cavalas. Mès ieu, aquò fa mai de 40 ans o 50 ans que n'ai, per montar dessús, per me... E fasètz l'atelatge atanben? Un bocin, oui. Un bocin. E alèra, de qué i a per atelar una... Ah ben, cal avure un arnés, cal avure un chaval que siá plan dondat, e avure una carriòla per i atalar darrèr. E amb aquò, après, vos podètz anar passejar, partètz.